Hello အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီကနေ့တော့ teacher တို့ letter အသစ်ကိုမတက်ဘဲနဲ့သင်ယူထားခဲ့တဲ့ letter လေးတွေနဲ့ letter sounds တွေကိုပြန်ပြီးတော့ review လုပ်ကြမှာဖြစ်တယ်เนาะဆိုတော့ letter A ကနေပြီးတော့ letter L ထိပေါ့เนาะပြီးတာနဲ့ basic sight words အသစ်ကလေးတွေကိုထပ်လေ့လာကြမယ်စာကြောင်းလေးတွေကိုဖတ်ကြည့်ကြမယ်เนาะဆိုတော့ if you're ready tickle your brain let's tickle teacher တို့ letter A လေးကနေစကြမယ်เนาะအတူတူပြောကြမယ် A angry apple X ant alligator B big bear bird bed banana C cool cat cap car computer D Dixie dog desk doll deck E energetic egg elbow envelope elephant F funny fish fan fun fuck G good gorilla goat gift girl ish happy horse hat house hot dog I interesting insect ink igloo iguana J jumbo jet jam juice jacket K kicking kangaroo key king kite L lazy lion lamp leaf lemon alright very good now let's review basic sight words okay ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် sight words ကလေးတွေမှတ်မိကြသေးလားတချို့တို့တူတူပြန်ပြောကြည့်ကြမယ်နော်ဒါလေးကဘာလဲ an a it is I see have want this mine okay ဒါဆိုဒီကနေ့ sight word အသစ်ကလေးတွေကိုလေ့လာကြမယ်နော်ပထမဆုံးဟာဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုတော့ that လို့ခေါ်တယ်ဗာလဲ that repeat after me that okay နောက်တစ်ခု like repeat after me like very good next the repeat after me the နောက်ဆုံးအလုံးကလေးကတော့ and repeat after me and good job ဒါဆိုလို့ရှိရင်ပြန်ပြောကြည့်ကြမယ် that like the and ဒါဆိုရင်တချို့တို့ sentence လေးတွေဖတ်ကြည့်ကြမယ်နော် number 1 that is a kite အဲ့ဒါလေးကစုံလေးတစ်ခုဖြစ်တယ် that is a jet အဲ့ဒါကဂျက်လေယာဉ်တစ်ခုဖြစ်တယ်တဲ့ဆိုတော့
ဒီမှာ side words ကလေးတွေဘာတွေတွေ့လဲ that ရဲ့ is ရဲ့ at ရဲ့ကိုတွေ့မယ်နော်ဆိုတော့ဖတ်ကြည့်ရအောင် that is a kite your turn that is a jet your turn okay number 2ကိုသွားရအောင် that is a leaf ဒီမှာ that is a ဆိုတာ side words တွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကစာရွက် sorry အဲ့ဒါကတရွက်ဖြစ်တယ်တဲ့နော်ဆိုတော့ပြောကြည့်မယ် that is a leaf your turn good job number 3သွားရအောင် I like the jet and the kite ငါကအဲ့ဒီဂျက်လေယာဉ်နဲ့စုံလေးကိုကြိုက်တယ် I like the leaf ငါကတော့အဲ့ဒီတရွက်ကိုကြိုက်တယ်တဲ့ဆိုတော့ဒီမှာက side words ကလေးတွေတွေ့လား I like the and နော်အဲ့ဒါလေးတွေက side words တွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့ပြန်ပြောကြည့်မယ် I like the jet and the kite your turn okay next I like the leaf your turn very good နောက်ဆုံး line လေးကိုသွားရအောင် I like my hat ငါရဲ့အုတ်ထုပ်ကိုကြိုက်တယ်တဲ့နော်ဒီမှာဆို I ရဲ့ like ရဲ့ my က side words တွေဖြစ်တယ် okay ပြန်ပြောကြည့်မယ် I like my hat your turn good job ဒါဆိုရင်တချို့တို့နောက်တစ်ခါလောက်ပြန်ပြောကြည့်ရအောင် that is a kite your turn that is a jet your turn number 2 that is a leaf your turn number 3 I like the jet and the kite your turn I like the leaf your turn okay last one I like my hat your turn wonderful ပြန်ပြီးတော့အားလုံးကိုမှတ်မိသွားဖို့ရန်အတွက်ဒီလေ့ကျင့်ခန်းလေးတွေကိုလည်းလုပ်ကြည့်မယ် game လေးတွေကိုလည်းကစားကြည့်ကြမယ်နော် You learned a lot today. Why don't you give yourself a big thumbs up? Yes. Alright, that's for today. We'll see you in next video. Bye bye.